Buidu hita nagabi manhur perraja perhata manang persaut molo di hata ni ruhut dang teluk dohono na lau gabi manhur manang persaut manang diduk hata manak macartir alai bukai maju hatorangan ni hata persaut nyan ngam lehu ni hata ahun marhiti video tahun molo diduk hata persaut hata numaingot di tano persirah harun nagabi reja perhata adong do mertangga pasusuri jak ke pertuturu isarani hita di bona pasugiti manang di itano katubuan habis itu dua sede ima dia ka upung namar hamarangi nakuk matu setu dua ima amang mangulehi dungi sauk matu persaut dung si puli di hata persaut masuk mamusi tu hata pangalapa jele masuk mamusi tu hata panampol alai diulaun ima diulau surmatu menang diulau balga alai mulu diulau ujud do arong dia kapadohan yu putih si julu-julu tu nama do asa seduruk dakana seduruk dunang rating na gabi hahana gabi manang anggina jela merdeles sulu bulu ni lugahun ni holena molo hahana maruleu anggina persauna nang sibedina molo anggina maruleu hahana manang nagabi persauna alai molo di puna pasugit say dapok dui sudi isi pangalapa isi panampul jadi dia kepertuturan di rukun dui kami masih upusong non pangalapa di nasida jala kami mapersaut di nasida molo dia kepertuturan ngajat tu si dui berarti sian akka amang magulehi manang na tua pemula makan amaranggi ima di hatani pertuturan alai nakuk mahita tutano perserahan nang dapat tita binak kaning akapanapul nang dapat tita binak kaning diaka hata persaut ima nagabi reja parhata diulau ta ala nang pajupak kita diaka nasahuta di panakuk maka pertu isi mai saat memulai satu sudut paupatun mulai sudut perjuru ya sudut perjuru diruk memang na dihami mah hatian betul kan piga nama hamarangi omba nagabi persaut jalan dapot musik di tanah perserahan disarani bisa dari duit dan pajupang media ka bola samarga di panakuk mamusi tuhata tuge ima dihatani persaut isarani tuge si hobi jadi buharo kulo dangadong disede-sede duet bui duhita isarani di ita desa manang na kecamatan tapan aku mamusi luet asa dapuk dia kena semerge aitung sede lumut doi di hita manang sede jumi roha doi moro dangadong sede perhata di sede-sede duet alai buha arong duhata manuhor dohono manang macartir tokkar dohono hata macartir manang manuhor mularong do pangat siu di hita dinalaho akka raja na pinajulu na lagoy bimakataho manang paturi akka ulaw ni dunga semergat ngasadaki wajiban di hitay jadi dakkataan gabi akka garang manang nasadia lawayar na tu hita kapasaw ang sihataan molo medilian hamuliati unna sin yesu mirohani hasuhuto ang sihata jumlana
jala bui du hita musi manutubi dia ka ulau isarani dangarong sian betul kan bui matuaka dongas samudar manang samudarin na arong dia kata perbedaan bui du tong isarani sileben bui tu tabarat alai si jumulu du bi dia ka namar dongat tu bulu di hatani edet song ni kamar gana asing arong nak kamar do di hata sepeden arong hata sabolto do dia ka na asing alai tuntok karo do hono dinalahu macartir manang hata manuhur tu hata parsal manang nareja parhata jala dong musi sede suku-sukun buidu reja parhata naso manggar edet jele nahulan mangulehu manuruk-nuruk ngaterlalu jauh bahas utang tang sihataan setebi merpeli sibe tang nagebe sada uhum do dire batak buasa asariko sudi edeti tang gebe masuk hataan edet diakkan so manggar edet dupi pelies tang nagebe manguhumi hita daun aleh hatani ruhutidu ay bola-bola do gebe reja parhata akan so manggar edet dupi ay sibe na mga rikotun edeti asa tung perlu dihita edet batak bulu reja na pinaju reja parhata reja sisukuno reja di huta dang telu dia ka nasumang lehun edet manang nasumanggar edet dupi edet pula nama uli manggar edet bulu ngadiduk di mana nanaing reja parhata ay edet do nami mit edet do nebelget ado wartini edet nami mit edang arong agga hule-hule nagebi gulu di sinamu tangan na ilek do hata na sopa asa di jalo sinamu natu sedia pena tarpatu pahita dan pula alani mewana asa gebe chen edet iru sa diduk na tuwe-tuwe apori marlipi onggang margagang gebe do parboni nauti gebe do nang perbuli na gudang jedang siya alani guluk ni belgeni sinamu mewah ni uleo na gebe patupaw dang gebe ebet-ebet tungan dang na gebe i alay sa melue hita sa bui hita gulut manang teluk pita dia ka julu ni mga jena cumulu matabayar ka dete ay bingung lo ibe ay basa ke bisi behesun waing akka reja parhata raja na pinajulu reja huta akka na sumanggara rede do akka hulan na menuruk-nuruk ay dupi di tanong persirahan o masan waing gebi gudang akka somoni si binigi enggo kana julu ditube iya tung jarak kido akan sumangula uned aido di hedo ne tuwe mit siapa duju di jujung dosi imajujung ne tunggu ape ka bugus ni hita batak seto tongdo ditu wang yang gua ede ne tung setie pe patu paun na ede ne molo hita naingok dia kerut jadi songon ima jo haturana songon na somal pinatupa pigiutta ala songon na semara binigi masal maingon dia ka behes raja parhatau dua ka parsautun jadi asa unang salah hita mabain sede haturangan to ka sudut na poso apalagi zaman media nuai gudang do holan lakuni video na manang asa mangihut gudang akka panutun mamiring akka jantayang inna maklum doi besi asa memenuhi persyaratan wakka peraturan ni media sosial alai bunya siap pangiduan asa hotita dia keruhut terlumubi tuakka raja penuturi bui ditulisan di kolom komentar adang sudi bui do horong jadi dan lagi memang guru ibe alai
ainan ya tusani merhitihun yakka natinangi sin akka na berterias akka na duwe-duwe. So ni ma isini video ta salam horas marihita. Horas.